Penychain ydy fama, neu i'r miloedd o ymwelwyr sy'n gyfarwydd ar lle, diolch i Mr Butlins, yn amlach na ffeidio, mi glywch chi'r enw Penychain. Dwi wastad i meddwl fod ystyr yr enw Penychain yn un syml, pen neu benryn, ac ychain, sef mwy nag un uch, ox yn Saesneg. A mae'n anodd dadle fe'r esboniad yna, dydy, achos mi ydyn ni ar benryn o dir yma'n hyn, a mi fydra i ddychmygu ar un tro yn hytrach na ymwelwyr yn gwersylla, ychain bodlon yn pori'r tir yma. Ond fel sy'n digwydd yn aml efo enwa llefydd Cymru, os newch chi chlota heibio'r amlwg, mae yna stori. A mae stori Penychain werth i chlywed. I'w hadrodd, mae'n rhaid ni droi yn sylw tuag at y môr. Ac i'r deyrnas honno gafodd ei boddi wedi seith ennyn fethu cael y llifddora. Cantre'r Gwaelod. Mewn rhai fersiynau o'r chwedl, yr unig un i ddianc cyn i'r tonna sgipau mewn a boddi pawb oedd y brenin, gwyddno garan hir. Mi nidiodd ar gefn y geffyl a marchogaeth nerth carna hwnnw at y tir uchel a gosa oedd o'n gallu weld. Cael a chael oedd hi, achos er i fod o'n teimlo ewyn y môr ar ei war, mi lwyddodd gwyddno i gyrraedd diogelwch o fewn trwch blewyn cymffwn ei geffyl. Yn ôl y chwedl, dyma'r tir uchel ddaru gwyddno weld y noson honno, ac yn fama ddaru ddo droi i edrych ar ei deyrnas, ei deulu a'i ffrindiau a gweld dim ond môr, a mi roddodd ochenaid ddychrynllyd. A phen ochain oedd enw fan hyn i gofio am yr ochenaid yna a thrychineb Cantre'r Gwaelod. Sgwn ni, os mae gwyddno garan hir bydd yr unolau sefyll ar y penryn yma ac ochneidio wrth weld cymuned a'i phobl yn diflannu a boddi dan lu di ddiwedd.